mancing, ya kan Pak? Kami bawa pemancing dari Qatar, satu orang. Siar, kurisi. Beliau strike sudah, beliau strike sudah. Kurisi kecil. Barat merah. Harusnya kayak gitu. Paksa mancing dasar, geng. Wih. Wih. Semangat, engkol. Kenapa itu Pak? Angkat Pak. Harus jet. Masnya ini dari Qatar, nah mau ngejik rencana tapi aduh harusnya kayak jet. Ih, bongsang anaknya. Nggak tahu juga Pak kenapa itu. Kalau besar jadi bongsang ya Pak. Badai guys. Kami badai, kena badai kami. Badai, pancingan disembunyikan semua pancingan. Sudahlah Pak. Badai. Angin deras, arus deras, ombak besar. Sudah melemas. Dekat nih bilangnya. Udah harus tinggi di atas. Tuh. Wah, ikan double strike. Wah. Pantesan berat. Double strike. Labus.
Ya. Ah. Jadi lagi dia. Ini sudah dia. Tuh. Dia mau ikan. Panen. Berat kah? Hah? Berat. Beraninya kamu, ini pemain dari Qatar, nah kamu pakai serangkat ikan lagi.